Il a manqué tellement de tout. Voilà, j'enlève surtout pas le mérite à cette équipe de Turquie qui a fait un très bon match, mais évidemment que nous, de notre côté, il y a eu beaucoup trop d'insuffisance dans l'agressivité, dans la justesse technique. Au-delà de la qualité de cette équipe turque qui nous a mis en difficulté, on leur a offert des opportunités nous-mêmes. Donc voilà, c'est un hommage de notre part et un très bon match de la Turquie. Bravo à eux. C'est ça le haut niveau, quelle que soit l'équipe, à partir du moment où on ne met pas tout ce qu'il faut dans les ingrédients. On l'a vu ce soir, on est puni. Donc la route est encore longue, c'est jamais simple, une phase de qualification, mais ce soir, on ne pouvait pas espérer autre chose par rapport à ce qu'on a fait et face à un adversaire qui était dans de très bonnes dispositions. Didier Deschamps soru şu şekilde, bu mağlubiyeti, bu yetersiz performansı nasıl açıklayabilirsiniz? Cevap şöyle, öncelikle şuradan başlayalım. Türkiye gerçekten bu akşam ortaya koyduğu performansla 3 puanı tamamen hak etti. Biz oldukça yetersiz bir performans ortaya koyduk. Agresif değildik. Teknik anlamda çok yetersizdik. Türkiye ciddi bir kalite ortaya koyarak bu maçı kazandı. Ve Türkiye'yi sonuna kadar tebrik ediyorum. Bizim tarafımızdan baktığımızda da negatif birçok şey var. Bu akşam şunu çok net bir şekilde gördük. Karşınızdaki rakip kim olursa olsun bugünün futbolunda her şeyinizi vermezseniz bu tip sonuçlar kaçınılmaz oluyor. Bu analizi yaptığımda tabii ki de eleme grubunda hala uzun bir yol var. Bu oyunla başka türlü bir sonuç beklemek mümkün değildi. Bizim için bir hayal kırıklığı oldu ve bu sayfayı burada bu akşam kapattık. Bonsoir Didier, Jean-François Pérez, Europe 1. Quelle est la part de... Deuxième question qui va un peu avec, quelle est la part aussi du public? Parce que c'était quand même une ambiance incroyable ce soir. Si je commence à vous parler de ça, ça va s'apparenter à des excuses. Donc, le public, il est là. On savait qu'il y avait cette ambiance. Ils ne sont pas sur le terrain non plus. Évidemment, ça a galvanisé et soutenu tout au long du match cette équipe de Turquie. Mais c'est plus nous. Oui, malheureusement, c'est une période toujours compliquée pour nous. Des années impaires. Je ne peux pas dire depuis que je suis sélectionneur que ça se passe comme je voudrais. On avait fait en sorte de préparer ce match-là pour que ça se passe mieux, mais oui, après on est en fin de saison, comme tout le monde, mais évidemment je ne vais pas rentrer dans les détails par rapport à ce qui s'est passé l'été dernier, la préparation, tout ça on le sait, quoi. Donc, mais évidemment que ça ne répondait pas, ni de notre côté, au niveau de la tête et des jambes ce soir. Soru şu şekilde, fiziksel ve mental anlamda ne tip bir açıklama getirilebilir? Ya da taraftarla buradaki atmosferle açıklayabilir misiniz? Çünkü inanılmaz bir atmosfer yarattılar. Didier Deschamps' cevabı şu şekilde, bu konulara girmenin hiç gereği yok. Çünkü ben size böyle onlarca bahane sıralayabilirim. Taraftarın böyle olacağını, atmosferin böyle olacağını biz maçtan önce de biliyorduk. Kaldı ki sahaya çıkıp oynayanlar taraftarlar değil, oyuncular. Tüm maç boyunca takımlarını desteklediler ve kendi adlarına çok iyi bir atmosfer yarattılar. Bu maç periyodu zor bir maç periyodu. Bunu söyleyebilirim. Teknik direktör olarak istediğiniz gibi bir hazırlık süreci yaratamıyorsunuz. Sezon sonu ve herkes belirli zorluklar yaşıyor. Burada ayrıntılara girmeyeceğim ama söylediğim gibi bunların hiçbiri bizim için bir bahane teşkil edemez. Türkçe olarak soracağım soruyu. Dünya Kupası'nda Hırvatistan'a 4 gol attılar. Arjantin'e 4 gol attılar. Ulusal Lig'de Hollanda ve Almanya'ya karşı içeride galip geldiler ama bugün Türkiye'ye karşı gol atamadı Fransa. Bunun nedeni Türkiye'nin iyi savunma yapması mıydı yoksa Fransa bugün istediklerini sahada yapamadı mı? Dans la Coupe du Monde, vous avez mis 4 buts contre les pays comme Croatie, comme Argentine, et vous avez battu les pays comme Pays-Bas et Allemagne. Mais ce soir, vous n'êtes pas arrivé à marquer des buts contre la Turquie. C'est pour que la Turquie, ils ont bien défendu, ou la France, vous avez eu des problèmes sur le plan offensif? Les deux, après chaque match a sa vérité. Aujourd'hui, l'équipe de Turquie a tout bien fait. Elle a bien défendu. Certainement que nous, on n'a pas bien attaqué
aussi. On ne peut pas dire qu'on est bien défendu, nous non plus, mais on a eu peu d'occasions. Après, le score, évidemment, en étant favorable à cette équipe de Turquie, elle est plus à l'aise, évidemment, en attaque rapide sur des contres, et elle l'a été, mais c'est la vérité du match. C'est vrai que c'est très très rare que l'équipe de France ne marque pas de but, mais ce soir, c'était difficile parce qu'on n'a pratiquement pas d'occasion, si ce n'est, bon, je pense qu'il y avait pénalty en fin de match sur Kingsley Coman, mais autrement, on a eu très très peu d'occasions. On n'a pas suffisamment mis en difficulté cette équipe de Turquie, mais parce qu'aussi elle a su bien défendre. Her maçın kendi gerçekleri vardır, kendi senaryosu vardır kendi içerisinde. Şunu söyleyebilirim, Türkiye gerçekten birçok şeyi, neredeyse her şeyi çok doğru bir şekilde yaptı. Biz iyi hücum ettik mi? Bence etmedik. İyi savunma yaptık mı? Çok tartışılır. Türkiye zaten skor avantajını aldıktan sonra çok çabuk bir şekilde hücuma, kontraya çıkmaya başladı. Ve bu da onların oyuncularının motivasyonunu çok belirgin bir şekilde arttırdı. Şu söylediğinize katılıyorum. Fransa'nın bir maçı gol atmadan tamamlaması gerçekten çok nadiren rastlanan bir durumdur. Ama bu akşamki oyunu analiz ettiğimde yarattığımız pozisyon, fırsat sayısı çok yetersiz. Maçın son periyodunda Coman'ın bir tartışmalı penaltı pozisyonu var. Onun haricinde çok ciddi fırsatlar yaratamadık. Biz iyi hücum edemedik ve Türkiye'de gerçekten iyi bir savunma yaptı. Comment analysez-vous les difficultés vécues au milieu de terrain, tant au niveau de l'impact que dans l'utilisation du ballon? C'est pas spécifique au milieu. Je pense pas qu'on a été mieux derrière ou devant. C'est le collectif. C'est un hommage de notre part. Évidemment, l'équipe de Turquie a mis beaucoup d'agressivité. On le savait. On n'était pas dans le rythme. On a mis beaucoup de temps lorsqu'on devait maîtriser le ballon. Il y avait des rebonds, donc on a mis de la lenteur dans la transmission, mais ça a commencé déjà de derrière. Donc je vais pas pointer du bois plus un secteur que l'autre. J'ai fait 2 changements à la mi-temps. J'aurais pu en faire d'autres sur d'autres joueurs. Voilà, c'est les difficultés ponctuelles d'un joueur dans une zone, mais moi je préfère analyser ça au départ sur l'expression collective qui est insuffisante ce soir. Özellikle orta sahada yaşadığınız zorluklar çok belirleyici oldu mu bu mağlubiyette? Didier Deschamps'ın cevabı şu şekilde: belirli bir oyuncu ya da belirli bir pozisyon üzerinden bu analizi yapmak çok sağlıklı değil. İyi savunma yapamadık, iyi hücum edemedik. Türkiye çok agresif oynadı. Bunu zaten maçtan önce de biliyorduk. Türkiye'nin ortaya koyduğu o yüksek tempoya, o yüksek dinamizme biz karşılık veremedik. Özellikle geçiş oyununda çok yavaş kaldık. Belirli bir bölüme bu işi yıkmak, havale etmek hiç doğru olmaz. Devre arasında 2 oyuncu değişikliği yaptık. Orada da beklediğimizi bulamadık. Burada bir oyuncu üzerinden ya da belirli pozisyonlar üzerinden değil de oyunun tamamı üzerinden bir değerlendirme yapmak daha doğru olur. Bonsoir Didier, Timothée Mémon, RMC Sport, Oui. au fond. Est-ce que vous craignez que, encore pour les 3 ans à venir, vous ayez systématiquement face à vous des équipes qui font un peu le match de leur vie, dans des ambiances comme celle-ci, qui veulent accueillir les champions du monde et qui veulent, entre guillemets, se payer le champion du monde? Même avant qu'on ait ce titre-là, c'était toujours des matchs compliqués par rapport à ce que représente l'équipe de France. C'est le haut niveau. Voilà. Après, on est dans un parcours de qualification. Aujourd'hui, on n'a joué que 3 matchs. Il en reste 7 pour toutes les équipes. Il y a 21 points à en prendre. Donc, il va falloir aller en chercher, nous, comme les autres. Mais qu'on soit attendu, oui. Un peu plus depuis cet été, sans doute, mais ce n'est pas pour ça que ça doit avoir une influence sur ce qu'on doit faire. Hein, le dernier match que l'on avait raté, c'était à Rotterdam face aux Pays-Bas. Depuis, il y avait eu de très bonnes choses. Là, ce soir, c'est de nouveau un coup d'arrêt, mais ce n'est pas quelque chose de nouveau. Les équipes qui vont nous recevoir, ben oui, on essaye toujours de faire le meilleur match possible, le meilleur résultat. Après, ça dépend de nous ce qu'on y met. Et comme ce soir, on n'a pas mis ce qu'il fallait, ben, on est puni. C'est ça le haut niveau, et heureusement que c'est comme ça d'ailleurs. C'est bon. Rakiplerinizin
dünya şampiyonu olarak sizi yenme isteğinin önümüzdeki 3 sene boyunca size ciddi bir sorun oluşturacağını düşünüyor musunuz? Çünkü bu akşam Türkiye'de böyle bir motivasyon yüksekliği gördük. Didier Deschamps' cevabı şöyle: öncelikle bu bir eleme grubu. Henüz 3 maç oynadık ve oynayacağımız 7 maç daha var. Alabileceğimiz 21 puan daha var. Bunun oyuncular üzerinde bir etki yaratacağını düşünmüyorum. Bizim bu akşamdan önce aldığımız son mağlubiyet Rotterdam'da Hollanda'ya karşıydı. Bu akşamı analiz ettiğimizde de yapmamız gereken şeyleri yeteri kadar yapmadık. Birçok anlamda çok yetersiz kaldık. Ve bunları yapmadığınızda da tabii ki de bu şekilde cezalandırılıyorsunuz. Söylediğiniz durum da yeni bir durum değil. Bu tip takımlar her zaman bu yüksek seviyede oynayan takımlara karşı istekli olurlar, arzulu olurlar. Bu hiçbir şekilde bir bahane teşkil edemez bizim için. Dernière question s'il vous plaît. Son soru. Gürler Akgün Bein Sports. Bugün Fransa'nın kaleyi bulan isabetli şutu yok ve özellikle ilk yarı sonunda değişikliğe gitti. Erken değişiklik yaptı. Cengiz ve Zeki'nin olduğu kanattan. Türk milli takımında hangi oyuncuları daha çok beğendi? Bir incelemede bulunursa neler söylemek ister? Ce soir, l'équipe de France a fini le match sans avoir un tir au but et vous avez fait quelques changements sur le côté gauche à l'intervalle. Et surtout, c'est quels joueurs de l'équipe de Turquie qui vous ont impressionné ce soir? Oui, on a été, je vous confirme, sur le plan offensif, on a créé très peu de situations. On a très peu mis en difficulté cette équipe turque. C'est dur de ressortir un joueur en particulier dans cette équipe turque parce qu'ils ont été tous très bons, mais c'est vrai que leur attaquant, Yilmaz, a été toujours disponible, un point d'appui. Il a eu beaucoup de joueurs autour de lui et derrière lui qui étaient disponibles aussi, mais il a permis à cette équipe d'avoir toujours un bon appui et ça venait vite autour, d'avoir des combinaisons. Donc voilà, mais milieu de terrain aussi. Derrière, ils ont été très appliqués, ils ont fait très peu de fautes. Donc l'équipe de Turquie a fait un grand match et ce n'est pas notre cas. Biz özellikle hücum anlamında çok yetersiz kaldık. Yarattığımız fırsat sayısı çok yetersiz. Türkiye'yi yeteri kadar zor durumların içine sokamadık. Türk milli takımına gelince bir oyuncu seçmek gerçekten zor. Çünkü Türkiye gerçekten takım halinde çok iyi bir performans ortaya koydu. Ama burada bir oyuncu gerçekten çok önemliydi. O da Burak Yılmaz. Oyunun kurulması, etrafındaki oyuncuların oyuna katılımı anlamında bence çok önemli bir performans ortaya koydu. Hücum desteği, onun etrafında dönen kombinasyonlar gerçekten Türkiye adına çok belirleyici oldu. Orta sahada da Türk milli takımı iyi bir performans ortaya koydu ama zaten takım anlamında Türkiye'nin ortaya koyduğu bu performans etkileyiciydi. Thank you.